Good morning. How have you been? I'm wonderful today. Thank you. And take a seat. Good morning, all the teachers and the students at another school. Very nice to see you again. Welcome back to Study English with me. And today, you have to pay attention more and more because the topic is not in your book and it's about the grammar. นะคะวันนี้ต้องสนใจเรียนให้มากขึ้นนิดหนึ่งเนื่องจากว่าวันนี้มันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่มีอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะ and it's about grammar เป็นเรื่องของไวยากรณ์ but it's very easy not difficult so here ready if you ready here we go ไปดูจากสไลด์ภาพแรกกันเลยค่ะ so we have to study two topics today first how do you pronounce this word can and can't for presentability this is the first topic and imperatives for directions so you have to study two topics today วันนี้ต้องเรียนกี่เรื่อง2เรื่องด้วยกัน it's not difficult first can and can't again 1 2 3 can can't good imperative good for directions เดี๋ยวไปดูค่ะว่าคำพวกนี้เราใช้อย่างไร here we go can I move on ไม่รู้ค่ะครูพูดอะไรคะถ้าครูถามว่า can I move on ก็คือทำไมคะครูไปต่อได้เลยไหมนะคะ so ไปดูค่ะเราเรียนแล้วทำอะไรได้ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังสามารถใช้ can และ can't บอกความสามารถได้ถูกต้องบางครั้งนักเรียนสามารถออกเสียงว่า can't ก็ได้นะคะถ้าเป็นอังกฤษจะออก can't ถ้าเป็นอเมริกันจะออก can't แต่ต้องระวังค่ะเพราะว่ามันใกล้เคียงกันทำไมคะ can มากเดี๋ยวไม่แน่ใจทราบความหมายของมันไหม What does can mean Good I can swim I can sing a song I can sleep all day and second one นักเรียนสามารถใช้ imperative บอกทิศทางได้ถูกต้องนักเรียนเคยเห็นประโยคนี้แล้วล่ะค่ะแต่ไม่ทราบเท่านั้นเองว่าเขาเรียกมันว่า imperatives วันนี้เราจะไปดูว่า What does it look like ประโยคนี้หน้าตาเป็นอย่างไรเขาเรียก imperative แล้วเราจะใช้ imperatives ในการบอกทิศทางได้อย่างไร Here we go Look at this picture ไปดูภาพนี้กันค่ะ Here we go Can you remember her? What's her name? Meg? I don't know what's wrong with her glasses. You see that? Okay, so her name is Meg. Okay, what's her nationality? Can you remember? What's her nationality? Australian. Good. She is Aussie or Australian. But now, where does she live? Does she live in Australia? No. Where does she live? Good. She lives in London now. Why does she live there? Why does she live there? Does she work in London? Yes, really? Meg doesn't work in London, but she is a... Is she a teacher? Is she a housewife? Or is she an engineer? Why does she... I'm sorry. Why is she in London? Because she is a student. Okay, this is Meg. She is Australian, but now she lives in London because she is a student, so she studies in London now. Okay, that's Meg. And if you remember, where does she live in London? What type of accommodation does she live? Does she live in a flat? Yes or no นักเรียนลองช่วยกันทบทวนแล้วนึกไปด้วยค่ะ Does she live in a flat? No. Does she live in a house? Does she live in a condominium? Where does she live? In a semi-detached house. Good job. Meg lives in semi-detached house, but she rents an attic. If you remember, an attic, what does it mean, an attic?
ห้องใต้หลังคาเมกไม่ได้เช่าบ้านทั้งหลังใช่ไหมคะแต่เช่าเฉพาะส่วนที่เป็นห้องใต้หลังคาเท่านั้น why because it's very expensive in London okay so here we go I would like if you remember Meg next activity read Meg's letter and find the sentences using can and can't again I would like you to read Meg's letter you don't have to take note ตรงนี้ไม่ต้องจดค่ะนักเรียนทำอย่างเดียว it's not important read Meg's letter and find the sentences using can and can't so could you please open your book page 21 open your book page 21 can you see Meg's letter can you see it okay here we go this is Meg's letter whom did she write the letter to whom did she write the letter to did she write to her parents did she write to her parents ครูถามว่าอะไรคะครูถามว่าอะไรเอาฟังแล้วคิดตามด้วย did she write the letter to her parents yes or no no whom did she write to Alan good dear Alan maybe he's her friend maybe he's her boyfriend or maybe he's her brother so this is the letter that Meg wrote to Alan so could you please read the letter and find the sentence using can and can't ครูสั่งให้นักเรียนทำค่ะ read Meg's letter and find the sentences find find what does it mean find ให้หาใช่ไหมคะหาประโยคที่ทำไมคะ using can and can't go on หาเลยค่ะตรงไหน and underline the sentence quickly go ให้ทำอะไรคะครูให้ทำอะไรพัฒนาเดช read Meg's letter and find the sentence using can and can and tell me how many sentences go เล่นไปทางไปพร้อมกันเลยค่ะหาประโยคที่ใช้ที่มีคำว่า can และ can't อยู่ในประโยคนั้น and tell me how many finish not yet ปลังทิพย์ have you finished good where is it you can underline read first and find the sentences using can't or can't Thumbs up. Can you find it? How many sentences using can or can't? How many? 2. Are you sure? Really? 100% or 1%, teacher? Okay, where is it? Which line? Tell me, where? Which line? 1, 2, 3, 4, 5? 6. 1. Okay, what's the sentence? Okay, Sasithon. Could you please read it? I can't meet you at the airport next week. Good job. เห็นไหมคะเขาก็อ่านภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วไม่ต้องอายนะคะโดยไม่ใช่ Good. I can't meet you at the airport next week. Good. This is a number 1. Okay. And the next one. Can you help me, please? A cute girl. ดูเด็กผู้หญิงน่ารักคนนี้นิดนึงนะคะเพราะสวยเหมือนครูที่ปรึกษาเขาค่ะ Okay, here we go. วราพร Okay. You can take a taxi for there. Again, oh, you got beautiful voice also. Not only your face that which is beautiful, but also your voice. ครูบอกว่านอกจากหน้าสวยแล้วเสียงยังเพราะด้วย Oh, you really like your advisor. เหมือนที่ปรึกษามากเลยนักเรียนOkay, which sentence? Again, วราพร Again. You can take a taxi for there. You can take a taxi. Is it that word, right? You can take a taxi from there. Good job. So just only 2 sentences using can and can't. So good. Here we go to the next activity. You can take a taxi. ใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราได้มาครูตัดมาสั้นๆ You can take a taxi ประโยคที่2ค่ะไปดูพร้อมๆกัน Read it together ไปดูที่สไลด์ค่ะ It's coming
good second one read it โอเคกนกวัน oh my god เวลาครูเรียกชื่อใครแล้วคน oh my god อะไรอย่างเงี้ยนะคะ read it second one I cannot meet you at the airport. Good. I cannot meet you at the airport. Good. How about number 3? Pet, ploy, and pet. Oh wow, so you are very rich. Okay. I can. No, this one. I can. This one. ตรงไหนมี I ครับประโยคที่ 3 Can he walk? Can he walk? Can he walk? Good. And you read it. Yes, he can. He. Yes, you don't have to he change. can. You don't have to change it. นะคะนักเรียนอย่าเปลี่ยนเพศนะคะ And you. Not he can. No, he can't. Okay, no, so again, the first one, you can take a taxi. Number 2, I cannot meet you at the airport. Number 3, can he walk? Yes, he can. No, he can't. นักเรียนไปดูประโยคเหล่านี้นะคะ Number 1, can. They use can. Number 2, they use cannot. นักเรียนสังเกตค่ะ cannot, it connect to each other. Connect. มันทำไมคะมันติดกันปกตินี่มันน่าจะ not มันน่าจะแยกใช่ไหมคะ but this is exception เป็นข้อยกเว้นนะคะ cannot always close together connect it together you cannot separate it they were born together นะคะเกิดมาเพื่อกันและกันนะคะ you cannot separate them ห้ามแยก and can and can't can cannot can and can't so we gonna study about can and can't นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูมันใช้ต่างกันอย่างไรดูประโยคนี้ค่ะ What does it mean in Thai can สามารถใช่ไหมคะแสดงว่ามันใช้บอกอะไรบอกความสามารถในเวลานั้นว่าทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้เช่น you can take a taxi this is a taxi in London รถแท็กซี่เขาหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็พ่นเป็นสีลูกกวาด very beautiful but extremely expensiveแพงมากๆบ้านเราก็เหมือนกันใช่ไหมนั่งปุ๊บยังไม่ทันทำอะไรเลย35 บาท at least you have to pay okay good you can take a taxi I cannot meet you at the airport บอกว่าทำไมคะฉันไปทำไมคะ I cannot meet you at the airport Hello ตอบค่ะมันหมายถึงอะไรคะ I cannot meet you at the airport เราไม่สามารถฉันไม่สามารถไปเจอคุณได้ที่แอร์พอร์ต ที่สนามบินประมาณนั้นบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้และบอกว่าเราทำอะไรได้นั่นเองฉะนั้นไปดูวิธีการใช้ของเขาค่ะ Here we go first one How can we use can and can't ถ้านักเรียนเจอประโยคนี้ How can แปลว่าเราจะใช้ได้อย่างไรนะคะ How can we use can and can't ดูประโยคแรกค่ะ No to talk about the ability how to use it อันนี้ต้องจดแล้วล่ะค่ะพัฒนาเดช are you okay first to talk about the ability แปลว่าเราใช้พูดเกี่ยวกับอะไรคะ ability oh I can swim good ความสามารถค่ะ ability so we use can and can't to talk about the ability for example no Thai ไม่มีภาษาไทยเลยนะคะให้นักเรียนฟังครูอธิบายและจดเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนสามารถจดเป็นภาษาไทยควบคู่ไปด้วยนะคะจะได้ฝึกอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะได้ฟังครูนะคะ so to talk about the ability for example I can okay ปรางทิพย์ could you please say it again Could you please turn on the microphone before speaking okay good I can write Thai very well. I can write Thai very well. That she tells about her ability. ใช่ไหมคะบอกความสามารถว่าทำไมได้ฉันเขียนภาษาไทยได้ดีทีเดียวนะคะ I can write Thai very well. Or next one. The next one. You read it. Hana. Is this the name? ค่ะชื่อค่ะค่ะ Hana.
Hannah can't play football. Hannah can't play football ก็บอกความสามารถเช่นเดียวกันใช่ไหมคะบอกว่า Hannah ทำไมคะเล่นฟุตบอลไม่ได้ Can you tell me about your ability? For example, I can speak Thai very well. How about you? What's your ability? วราพรไหนบอกความสามารถครูซิอะไรที่เราทำได้บ้าง I can smile very beautifully. ฉันยิ้มได้สวยมากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะWhat's your ability? Tell me. I can write. I can speak Thai very well. How about you? What can you do? I can play. Okay, she can play badminton. Good. How about you? ขวัญณภา You can play volleyball. How about you? I can eat. I can eat all day without stopping. ฉันสามารถกินได้โดยไม่มีการหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะ No, that's kidding. What can you do? You can play basketball. Good job. So ไปดูประโยคเหล่านี้ค่ะ Hannah can play the violin.